Aku menyesal melakukan semua ini. Cuma orang bodoh yang punya second account. Dan aku salah satunya. Dulu aku berteman baik dengan Desi. Kemana-mana selalu bareng, main juga selalu bareng. Seolah-olah tiada hari tanpa kita tertawa bersama. Cuma dia sahabat terbaikku waktu itu. Namun, tiba-tiba semua berubah. Pagi itu dia nggak chat aku. Kemana dia? Kok tumben ya, Desi nggak ngechat aku? Saat itu dia terlihat sangat pede di kampus. Sampai-sampai dia ngelupain aku. Desi! Wow, aku benar-benar gak nyangka. Sebegitu mudahnya dia ngelupain aku hanya dengan popularitasnya. Dasar kepalat, teman macam apa dia itu? Aku benci kamu, Des. Aku benci banget sama kamu. Lihat aja nanti. Semua orang juga akan ikut membenci kamu. Keesokan harinya, aku lupa keluar dari second accountku yang kugunakan untuk menebar kata-kata kebencianku. Eh guys, tau gak sih masa ada yang komen-komen send hate gitu di Instagramku? Siapa? Gak tahu ya, itu tuh kayaknya second account gitu pas tak buka gak tahu siapa. Balas aja komennya. Gak apa-apa nih dibales. Oke, aku salah. There's a place where lovers go. Sekarang, gak hanya dia aja yang membenciku, tapi semua orang juga ikut membenciku. And they call it lonesome town, where the broken heart stays. You can buy. Aku benar-benar kesepian dan aku benci hidup ini. Aku benci diri. Hanya kata-kata itu yang kudengar setiap harinya. Lagi pula, untuk apa juga aku hidup sendiri hanya dengan second account ini? Rasanya hampa, tidak guna, semuanya sia-sia. To cry my troubles away.
in the town of broken mungkin dreams. Ini akan menjadi akhir dari semuanya. The streets are filled with regret. Maybe down in lonesome town I can learn to forget. Maybe down in lonesome town I can learn to forget.